Halo, John. Lihatlah, aku telah menciptakan halilintar dan cahaya terang untukmu. Tunjukkan padaku, Profesor Virus. Ayo, cepatlah tunjukkan. Lihatlah, ini adalah alat beraliran listrik ciptaanku. Semprotan ini dioperasikan melalui remote ini. Semprotkan cairan khusus ini kepada seseorang, lalu tekan tombol on pada remote-nya, maka cahaya akan keluar dari tubuh orang itu. Lalu cahaya itu akan naik, langit akan berubah menjadi awan hujan. Dan kemudian awan itu akan menembakkan halilintar kepada orang itu. Itu akan berlangsung selama kau tetap menekan tombolnya, John. Bagus sekali, Profesor. Kau adalah anugerah bagiku. Dengan alat ini, aku bisa menembakkan halilintar pada Motu dan Patlu sampai mereka berubah jadi tiang listrik hidup. Bayar aku 10 juta, John. Tuhan Virus, aku pasti akan membayarmu. Ini, ambil uangnya. Silakan lihat, Tuan Virus. Aku kan sudah membayarmu. Mana alatnya? John, kau gunakan alat itu untuk menipu aku lagi. Kau tidak akan bisa menjadi orang baik. John memang tidak ada niat jadi orang baik. John, aku telah bersiap dengan segala tipuanmu apabila berbisnis denganmu. Aku tahu kau akan menipuku lagi, John. Selamat tinggal. Ayo, ikuti aku. Selamat pagi, Motu Patlu. Bagaimana kabar kalian? Hai John, kenapa hari ini kau menanyakan kabar kami? Hah, ada apa? Tidak ada apa-apa. Aku hanya ingin menaburkan garam pada luka terbuka kalian. Aku tidak mengerti apa maksudmu dengan menaburkan garam. Siapa yang terluka? Ya kalian berdua. Siapa lagi? Minggirlah Patlu, biar aku hajar dia. Awas Motu. Aku punya remote khusus untuk teman spesial seperti kalian. Sekarang aku menekan tombolnya dan kalian akan mengetahui apa yang akan terjadi. Apa itu? Apa yang terjadi? John, kenapa halilintar itu hanya menyambar kami berdua? Oh, kalian belum mengerti juga ya? Baik, aku ulangi lagi. Tidak. Kami mengerti. Ayolah Motu, jangan bertanya lagi. Ayo lari. Pacingu, tolong! Tolong! Benar, namaku adalah Cingu. Apa yang bisa aku bantu? Siapa kalian berdua? Ha? Siapa? Siapa kalian? Ha? Motu Patlu. Astaga, ini kantor polisi. Kalau kalian mencari Motu Patlu, pergilah ke rumahnya. Pacingu, kami ini adalah Motu dan Patlu. Astaga. John telah memiliki alat untuk mengendalikan halilintar untuk menyambar kepada siapapun yang dia perintahkan. Begitu. Mana mungkin ada alat seperti itu? Aku tidak percaya. Aku perlu bukti. Halo, Pak Cingu. Hei John, atas nama hukum, beritahu aku yang sebenarnya. Tentu saja, Pak Cingu. Coba lihat remote ini dan semprotan ini. Aku hanya menyemprotkan seperti ini. Lalu, aku akan tekan tombol on pada remote. Awas Pacingu. Halilintar sebentar lagi akan menyambarmu. Kau lihat sendiri Pak Cingu. Astaga.
Kalian sekarang tampak sama semuanya. Ya ampun, John. Apa ini? Pacingmu jangan tanyakan ada apa. Tanyakan apa yang akan terjadi. Lari! Cepat, ayo pergi. Hari ini bos yang berkuasa. Ini pertama kalinya mereka tidak dapat berbuat apa-apa padamu, bos. Mau tuh lakukan sesuatu atau sumber hidup kita akan melarikan diri dan bersembunyi dari John. Patlu, aku tidak bisa melakukan sesuatu. Apalagi aku sedang lapar. Aku ada ide. Pacingmu, ayo kita pergi ke rumah dokter Catka. Nah, lihatlah. Ini adalah cahaya bertenaga solar ciptaanku. Aku hanya memerlukan listrik bertenaga tinggi. Kalau aku mendapatkannya, maka percobaanku akan sukses. Tetaplah kau di sini. Aku akan ke dalam untuk mengecek semua sambungannya. Kau mau kan, Gasitara? Catka, tolong. Ya Tuhanku, Motu Patlu dan Pacingu. Siapa yang melakukan ini pada kalian? John telah menyambarkan halilintar kepada kami, makanya kami jadi gosong John telah begini. menyemprotkan sesuatu, lalu begitulah yang terjadi pada kami. Dokter Jatka memerlukan listrik bertenaga tinggi. Aku dapat membuat mereka tinggal dan mendapatkan listrik itu. Dokter Jatka sedang sibuk melakukan eksperimen di dalam lab. Itulah sebabnya aku di sini. Aku akan menolong kalian. Kasih Taram, kau ingin menyelamatkan kami, tapi ternyata membuat kami dalam masalah. John, aku dengar kalian dapat membuat hujan halilintar dengan bantuan alat kalian. Selama aku hidup, aku tidak pernah mendengar ada alat seperti itu, John. Kasih Taram, apa kau tidak melihat Motu Patlu dan Pacingmu ketakutan seperti itu? Hingga kau berkata seperti itu? Apakah aku harus tunjukkan padamu? Oh ya, tunjukkanlah padaku. Aku tidak percaya padamu, John. Gasetaram, kau adalah temanku, tapi kenapa kau kerja sama dengan penjahat itu? Berhasil. Kasih Taram, percobaanku telah berhasil. Lihatlah, listrik itu membuktikannya. Hanya dengan tenaga listrik sesaat itu. Sekali lagi saja, aku perlukan tegangan listrik lagi. Dengan alat ini, maka akan menerangi kota Furfurin Nagar. Oh ya, Kasih Taram, apa yang telah kau lakukan, temanku? Hah? Kenapa kau diam saja? Ayolah katakan. Akan kutunjukkan padamu. Kak Jatka, lihat aku. Gasetaram, kau harus bertanggung jawab atas ini. Ya ampun, aku hanya membantu percobaan dokter Jatka. Maafkan aku. Di antara kalian, tolong siapa yang bisa menerangkan dari mana listrik itu berasal? Akan kutunjukkan padamu. Dokter Catka, jangan tanyakan bagaimana itu terjadi. Ayo kita naik mobilmu. Awas, halilintar menyambar. Patlu, lakukan sesuatu. Aku tidak bisa berpikir kalau lapar. Aku ada ide. Terbanglah tepat di atas mobil, John. Ternyata itu ide yang bagus. John, sekarang aku akan menghajarmu. Aku dihujani listrik. Aduh, Pacingu. Tolong. John, kau telah bersenang-senang dengan alatmu tadi. Nah sekarang kau akan bersenang-senang di dalam penjara bersama Pacingu.